Sesi berikutnya dilanjut, kita mohon Bapak Ibu mengambil sesi yang ke-9, yaitu tim MRT dan juga WK Budi. Sekali lagi, siapa yang mau pesan berhati-hati? Lagi, siapa? Iya, Assalamualaikum. Ayo, Assalamualaikum. Iya. Satu. Oke. Oke, Terima